2018 шықәса ҳазҭалаз ашықәс ҿыц сара истәуп, сыхьӡ ахуп, уанҵәаанӡа сгәы ԥыжәжәар ҟалаӡом. Афатә ааганы сҳәаҭра аԥхьа ишьҭашәҵала еиҳараӡак аџьықәреи. Саргьы гәыкала сышәзыҟалоит ҽаанбзиала зегьы. Аспектакль иалагаанӡа аамҭа ԥшааны актиорцәа хәыҷқәа асаркьа аҿаԥхьа рроль ацыԥҵәахақәак ихәмаруеит, ражәақәа ииашаны ирҳәарц азы. Минуҭқәак роуп иаанхо ахәаԥшцәа рахь ацәырҵразы. Зегьы аҵыхәтәанынӡа игәаҭатәуп. Асабрада дыриашатәуп, ахҭырԥа шкәакәа рҽеитәуп, рхаҿы ашәыга аныҵуа иамымҵуа гәаҭатәуп. Убас аҵыхәтәаны дааҩналоит аспектакль ақәыргылаҩ Гәдиса Ҭодуа ахәыҷқәа абжьгарақәа риҭаразы. Ашықәс ҿыц аныҳәа иазкыми алакә, убри азыҳәан илахҿыхны ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазара аҵаны шәыхәмарроуп алакә. Еилышәкаама? Ааи. Ахәаԥшцәа итәоу зегьы ргәаҿынӡа инеироуп ари ашықәс ҿыц иазку алакә. Актиорцәа неиуеит асценахь, урҭ ирыхәмаруа аспектакль еиҭанаҳәоит абнаҿы агыгшәыгқәа ҭаацәак еиԥш ишеицынхо. Аха иҟоуп Абгадуи Ҵыхәабабеи алабаҷашь шана зӷьычырц зҭаху. Цәгьамзар бзиа иашьҭам арҭ агыгшәыгқәа, ирылдыршоит асҭыԥҳа алабаҷашь лымхра. Бышԥаҟоу, асҭыԥҳа? Быгәхьаазгеит, бсымбеижьҭеи. Узқәылозеи, укәырбзоу Ҵыхәабаба? Шәара шәгәы иҭоу сара издырит, аха жәдыруазааит, абжьы. Иҳамбари! Усыцхраа! Абар, абар алабаҷашь зегь зымчу. Шьҭа сара сзы ишәарҭам амчгьы, аламгьы, абжьасгьы. Аҵаа бабаду данааиуа аамҭазы агыгшәыгқәа аҿашәоит, урҭ еилыркаауеит уаҳа ԥсыхәа шрымам. Зхымҩаԥгашьа иахьхәыз Абгадуи Ҵыхәабабеи аҭамзаара шьҭарҵоит, анаҩс абна иланхо зегьы ишаԥу еиԥш аҵаа бабаду аҳамҭақәа рзишеит. Атеатралтә студиа Нарҭ актиорцәа хәыҷқәа ирыхәмаруаз аспектакль хымшуп ауаа рацәа иазнагоижьҭеи. Азҿлымҳара рацәа зауз ақәыргыламҭа иалҵыз атәы дара ахәыҷқәа ирҳәоит. Ҳара аспектакль азыҳәан хымз ҳҽазаҳҵон, ирацәаны аус адаҳулон, есқьынгьы ҳааԥсон, аха уи ауадаҩрақәа зегьы инамаданы ҳара аспектакль ҟаҳҵеит. Сара Ажьа соуп, сара даара исгәаԥхоит ара асценаҿ ақәыргылара, ирацәаны ахәаԥшцәагьы ыҟоуп, ҳҩызцәагьы аауеит ахәаԥшра, аҵаа бабадугьы аҳамҭақәа ҳзааигоит, нас исгәаԥхоит. Сара Ажьа асахьа ақәыргылаҩ сыдигалеит. Сара даара аспектакль аҿы бзиа избоит ахәмарра. Сара асценкас иҟасҵоит аеш. Абас аҳәоит: саҳәшьа, быԥшы, быԥшы, заҟара са сымоу. Ахәыҷтәы студиа Нарҭ еиднакылоит 8 шықәса инаркны 16 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. 16-ҩык ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара иалагеит цәыббрамзазы. Мчыбжьык ахь ҩынтә дара актиортә ҟазара иахысуеит, асценатә бызшәа, апластика, ахореографиа рнапахьы иааргоит. Аспектакль иааднаԥхьалеит даара ирацәаны ахәаԥшцәа, ахәыҷқәагьы, адуцәагьы, уи даара ҳгәы иахәоит, абри аҩыза ажиотаж ахьамоу ҳлакә. Апиеса итәуп Анзор Мықәба, уигь дахәаԥшит ари аспектакль, даара игәаԥхеит. Ари ашықәс ҿыц аҵыхәтәантәи аспектакль ауп, иааиуа ашықәс ианвар мза азыҳәан идҳарбоит еиҭах спектакльк. Аспектакль ахәаԥшра иааз ауаа ирҳәон, гәахәарыла ахәыҷқәа рықәгылара ишахәаԥшуаз. Ирҳәеит ахәыҷтәы театралтә студиа Нарҭ ԥхьаҟа ашьҭыхразы анапы шадкылатәу. Даара иаҳгәаԥхеит ахәыҷқәа иқәдыргылаз атеатр, ицәгьам, ибзиоуп. Абас еиԥш ишхәыҷу ахәыҷқәа рҽадырцалар, рҽазыҟарҵар, уи ҳаԥхьаҟа ҳзын даара иманшәалахоит, ибзиахоит. Даараӡа еиҿкааны имҩаԥыргеит, ҭабуп ҳәа расҳәоит ақәыргылаҩцәа. Ахәыҷқәа рықәра рацәак ишырацәам ала, даараӡа иманшәалан имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷтәы қәыргыламҭа Лабаҷашь Шана ахәаԥшцәа ахәыҷқәа еиҭадырбахоит ашықәс ҿыц раԥхьатәи амшқәа рзы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.